So vibe song norok mo video rok kwbangma social media rok no nugui mangna tabuk belai kheno viral ungjak mo video baksa borok kaham ke saifon mai angai tongbai khena omo bojagani eba oro je tui kasaro tong tolainai rok omo bara banji bai khena banji bai hinei kaisa family berelainani eba picnic chalaina thangmani kaisa waterfall a waterfall ni mung ke luna palawa joto family palke thanglaimani abono moitu narakna bagai group selfie nahalaina thangtaniwo azum sake tui kwbangma khe phai tui kasara tongai tongrokha srapsa haifano tui darungma bai kosogui thangka family 7 jonani bisingo khoroknei banchikha tei 5 jona hingke langma chokha hinei news rokobo rikha abono vibe song baksa borok naithok jaga nukha hingke reel khlailayo eba selfie nalayo eba video rok khlailayo abono vibe song haksalni hoite selfie eba reel khlaidi gana rok amsak thangi video viral khlaina rok khani rogo ta thangdi o naithok jaga no video khlainani thangtaniwo nini langmabo choi thangmano abono vibe song nongni bai kaisa tini video maslamka khakai vibe song norok o video no share khlaine tenini vibe song no sawan hinei